Dokmoka Ingnam Raikom asaikhi atum pen pini adap apor malom ihum aron re pen kepon kanghua thengpi pen banghini atum aphan kenepdun long abirta pherangke pen birta nangpale. Dongmukak Western Range Ingnam Raikom asaiphu ACF Rajen Rongpi kapinkhat ateng pen arnivang lapen ajovang keton kelang karsikjit apor ahut aron re pen kepon kanghung thengpi atruck pen chenglok cycle pen kepon kanghua atum aphan ta penang an nep ingnang dunlo. Thengpi kepon kanghua atum aphan penang kenep kangnang kapadopon aphi ta thengpi kepon kanghu ingtontelang. Pini adap apor malom ihum ML 10 E 3997 atruck Langber anatthu kedambom apor ahut Dokmoka Ingnam Raikom asaikhi atum cheroktok pen kedo ajok langhin along nepdunsi Ingnam Raikom asaihem along an vandetlo. Ingnam Raikom atum arideng kachingnang chek thengpi kepon kanghua atum Kamrup District Tukurapara asor Rehman Ali asopo Mahidul Islam arta 22 lapen Baksa District asor Biren Rabha asopo Manoj Rabha arta 35 pusi pangthekpon. Non neli kedo lake Dongmukak Ingnam Raikom asaikhi asaihem athengno si dolo. Ladak Dongmukak Ingnam Raikom asaikhi atum arnivang lapen ajovang alanglitum keton kelang kachari ver ajok ladak penang an thengpi kanghu agari lapen aron re pen kelongpon a la kepon athengpi amokha kenep ponlong penang an dopik anlo. Puthot alanglitum tuve sitame alanglitum keton kelang kepangchim pen ajok. Todap an sitame alanglitum non isi la kang aron re pen kepon athengpi sitame nep pon thu ponlonglo. Lasi ladak Ingnam Raikom asaikhi along alanglitum kenep pon abangphu atum pen le the thini arju pon thu sinang. Longlo nanglitum ma pen lo abang. Oh, nelitum laso gari khobor longbom mane je lapu na dayat gari hai lason la thengpi hai la kethap pu nelitum khobor longsi nelitum amonit la ACF sir instruction ateng pensi non nelitum intensive patrolling hai ta do lapen ajo na anerlo sitame nelitum arnivang duty kedo lahai keton kelang lahai ta non nelitum arsikpik. Lasi laso duty lahai sir instruction ateng pensi nelitum pini an abangke laso apot success pusi chetheklonglo. Pini laso gari nelitum neplonglo pini an laso gari abangke. Lasi pini abangke nelitum ta success pusi chemathalo. Konat pen ha kevangbom ke? Laso gari ke kevangbom ke lake center nat pensi Bokila hoi pensi vanglo. Sitame nelitum kedetain dun long labangke langhin along. Langhin. Ko-an kopi athengpi do lasa? Ladak abang 200 CFT bak dei. Kopi athengpi do? Labangke ahoi. Ahoi athengpi. Ahoi. Ko-an apor lo ke lo ne lo? Nelitum todap la kedetain long ke 8 along. Adap. Non laso adap, athengpi adap. Abangke kopilo, seize detlo mane? Laso gari abang seize pon-etlo non nelitum. Lasi amonit atum aphanta longpon nelitum. Labang nelitum medical aphanta pathai-etlo. Non labang ako nelitum further process an ako kori thubomlo. Non abangke CJM court si non nelitum ponpo labang. Ne market ador ke ko-an bak? Labang market valuation 6-7 lakhs lason bak approx. 6-7 bak dui lagi. Ante nang ta iphrang vang ison angko. Lasi la-an si nelitum lahai mane kemesen aphan thengpi thengphrang keraikom aphan nelitum la-an si ako kebor-i pensi kebor-i aphansi nelitum la-an si ako klemponji pusi nelitum bor-ipon. Ante la abangphu atum konat amonit lo chinipon? Abangphu lake nangchethan ateng lo pen ke inut abangke Kamrup pen, Kamrup district. Anke inut abangke Chaygaon. Chaygaon. Bang ko-an Chaygaon. Bahini. Chaygaon. Ini motor te barang abangphu. Labangke pini, sorry, lake Baksa pen pu, Baksa. Amen chini ma nangli la motor te barang abangphu? Amen abangke nelitum la statement alongsi sob details dolaplo. Haladak sob kenangji anta haladak si dolappo nelitum. Nanglitum lahai pini sitame.